Bonjour tout le monde, ṣbaḥ lxir fell-awen, ncallah aql-ikum ikil bien, ncallah la vidéo-inu ad ken-taf bxir wa ɛla xir, surtout en bonne santé. Ass-ayini, je reviens avec une recette n rrecta, lwaḥid d timqeṭṭuft neɣ cexcuxa, kul yiwen amek i s-yettlaɛi, trida. Donc, je vous laisse regarder la recette jusqu'à la fin pour voir toutes les étapes. Donc, tferrǧem la recette-ayi armi d la fin, bac akka ad teẓrem amek i tettmaga exactement. Bismillah, donc, ɛelleɣ lkilu n ssmid arqaq. 1 kilo de semoule fine, une cuillère à soupe de sel, taɣenǧawt n lmakla n lemleḥ, un œuf, yiwet n tmellalt, lwaḥid waman. Donc, xelṭeɣ d'abord ssmid lwaḥid lemleḥ, umbeɛd ddmeɣ-d un bol, ɛelleɣ zzi-s tamellalt, wa s-ɛelleɣ aman. Donc, ɛelleɣ aman zdaxel n lbol-nni, acu tella tmellalt-nni, wa hen-xelṭeɣ. Parce que ma ɛelleɣ direct tamellalt-nni sufell n ssmid, ad d-teffeɣ am akken sɛant les boules akkayini, ur d-teffeɣ ara partout. Donc, cette astuce lɛali-tt mliḥ, mliḥ, mliḥ. Maintenant, je ramasse ma pâte avec le mélange eau et œuf. Donc, ad jemɛeɣ la pâte-inu s lmélange-nni i xelṭeɣ tamellalt lwaḥid d waman. Après, win yebɣan ad iɛell 2 kilos, ad idubli la quantité. Nekkini ɛelleɣ 1 kilo bac ad ɛelleɣ arṭel n rrecta, arṭel n temqeṭṭeft. Tura ad kemmleɣ ad jemɛeɣ la pâte-inu s waman. U la pâte-ayi, il faut pas d-teffeɣ d taqurant, il faut pas d-teffeɣ liquide. Il faut ad teffeɣ-d am tinna pratiquement n weɣrum, teqqur cwiya f la pâte n uɣrum. I l'astuce-ayi daɣen lɛali-tt, ur d-jmuɛeɣ ara ikkel la pâte-nni lwaḥi, ad tt-jemɛeɣ en trois boules à peu près, neɣ en deux boules, ha. Ɛelleɣ-d la boule-ihinna, tura ad s-rnuɣ cwiya n waman, ad jemɛeɣ l'autre boule, et ainsi de suite. Bac ad ken-teshel i lxedma. Et maintenant, je pétris ma pâte environ 2 minutes. Ad ɛerkeɣ la pâte-inu 2 n ddqayeq. Je laisse reposer ma pâte 1 heure minimum. Ad ǧǧeɣ la pâte-ayi ad testeɛfu ssaɛa. Win yesɛan lweqt yezmer ad tt-yeǧǧ 3 swayeɛ, 4 swayeɛ, akken ad d-teffeɣ teshel i lxedma. Et je vais former un boudin avec ma pâte et je coupe en boules. Ad ɛelleɣ akkayini d lḥerbuc la pâte-ayi, wa tt-bṭuɣ en boules. Regardez la vidéo pour voir toutes les étapes. Tura ad ddmeɣ la maïzena, ad tt-ɛelleɣ sufell plan de travail, wa ad ɛelleɣ une boule de pâte, j'aplatis avec un rouleau à pâtisserie. Ad ddmeɣ aǧɛad, ad ǧɛdeɣ la pâte-inu très très bien sufell n nnca, la maïzena. Wa tt-qelbeɣ, ad tt-ǧɛdeɣ cwiya, mbeɛd ad tt-qelbeɣ, ainsi de suite, armi teffeɣ-d d tarqaqt. Je mets de côté et je fais la même chose avec toute la pâte. Ad ǧǧeɣ wayi d-ɛelleɣ de côté, wa ddmeɣ les boules-nni n la pâte yiwet yiwet, ad tent-ɛelleɣ ikkel kif kif. Ensuite, je prends ma machine à pâte, ddmeɣ tamacint-ayi n la pâte, ad sɛeddiɣ la pâte-nni i d-ɛelleɣ deg numéro 3, umbeɛd 5, umbeɛd 8. Nekki d le 8 i d arqaq. Sinon, llant les machines nniḍen d le 1 i d arqaq. Donc, ad tesɛeddimt deg le 6, le 3, le 1. Donc, voilà, ɛelleɣ-tt deg le 3, mbeɛd le 5, tura ɣer le 8. Bac ay teffeɣ-d d tarqaqt. Wa ad ɛelleɣ la pâte-inu akkenni d tarqaqt. Umbeɛd, sur ma table, ɛelleɣ un drap. Le drap propre, neɣ ɛellem un torchon propre, wa tɛellem sufell, ikkel la pâte-nwen. Voilà, tay ɛelleɣ-tt sufell n ṭṭabla, umbeɛd sufell, ɛellem-as ikkel la maïzena, ɛellem-as la maïzena bac ad teqqar vite fait. Donc, on saupoudre notre pâte avec de la maïzena pour que ça durcit vite fait. Tura sekkseɣ le surplus n la maïzena-nni i la pâte. Sekkseɣ zzyada-nni n la maïzena-nni yellan ikkel sufell la pâte-inu. Wa ad kmasiɣ ad ɛelleɣ rrecta deg le côté-nni anda yella win yebṭan akka am rrecta. Voilà, attaya, ẓrem amek i teshel i lxedma, u la machine-ayi, franchement, elle est super, super bien. Uɣiɣ-d tayeḍnin, mais diri-tt, parce que tetteffeɣ-iyi-d tneqraṭ deg tlemmast, mi tayini, ẓrem amek. Tura ddmeɣ-d taẓiwa, neɣ ddmemt un plateau, neɣ lḥaǧa, ɛellem-as zzit, on met de l'huile sur un plateau, neɣ taẓiwa, ɛlimeɣ ara isem-is s lefransi. Umbeɛd, ɛellem la pâte-nwen sufell, mais il faut pas tɛellem bezzaf tasuflent-a, sinon ad tenṭeḍ, ad kum-d-teqqel d la pâte. Donc, cwiya kan. Ẓrem amek i teshel i lxedma, franchement. Ur yi-tɛetteb ara ikkel la pâte-ayini, s ssmid, bien sûr, arqaq. S lfarina tetteffeɣ-d un peu compliqué. Nekkini, personnellement, je préfère s ssmid. Tura ad sfureɣ rrecta-inu, donc ad ddmeɣ taccuyt n waman iḥman, ad ɛelleɣ sufell taseksiwt, u taseksiwt-nni ad s-ɛelleɣ zzit. Ad s-ɛelleɣ zzit akka s lpinseau, et je mets une petite quantité n rrecta, ad ɛelleɣ cwiya n rrecta zdaxel n tseksiwt, u ad tt-ɛelleɣ ad tfur pendant 10 minutes. Donc, je vais cuire mes pâtes pendant 10 minutes à la vapeur. Et par petite quantité, bien sûr. Regardez, j'ai mis une toute petite quantité. Hataya. U ma tt-id-kkseɣ, akka kan cwiya, cwiya akken teḥma, j'essaye de détacher la pâte-inu. Regardez, parce qu'elle teffeɣ emmêlée, donc je vais démêler ma pâte s leɛqel bac ur tbeṭṭu ara. Délicatement. Tura ad qqleɣ ɣer temqeṭṭeft, timqeṭṭeft-ayi carrée. Donc, ddmeɣ-d akken la pâte-nni akken tella, bṭiɣ-tt akka s lmus, u ad tt-bṭuɣ des carrés. Tinna izgelli ɛelleɣ-tt deg la machine s tinna n rrecta, tayini tt-ɛelleɣ s ufus. Bon, timqeṭṭeft-ayi tettaṭṭaf afus. Ça prend du temps pour finir 1 kilo, iman-iw, bien sûr. Lukan à deux, vite fait ad tfakem. Mais elle est très bonne. Lɛali-tt, tzemrem ad tɛellem sauce blanche, sauce rouge, juste s ddhan, ad tserkem lwaḥid ddhan. Il y a plusieurs façons amek ad tessewwemt. Tura, après avoir coupé ikkel timqeṭṭeft-inu, attaya bṭiɣ-tt, ad tt-ɛelleɣ deg tẓiwa, ad s-ɛelleɣ cwiya n zzit. Je mets un tout petit peu d'huile. Ad tt-xelṭeɣ très très bien. Wa tt-ɛelleɣ ad tfur par petite quantité daɣen pendant 10 minutes. Ad tt-ɛelleɣ ad tfur 10 minutes. Ad xedmeɣ cwiya cwiya. Donc ḥaca ma tfur ikkel. Hatta-ya rrecta-inu, lwaḥid temqeṭṭuft. Dayen sfureɣ-tt. Regardez amek i tecbeḥ. Hatta-ya temqeṭṭuft-ayini. Teffeɣ-iyi-d, Allah ibarek, teffeɣ-iyi-d ma ca Allah, teffeɣ-d top du top. Hatta-ya. Umbeɛd ddmeɣ-d ddɣa, ɛelleɣ-tt sufell n ṭṭabla deg lṣalun. Ɛelleɣ rrecta-inu ad teqqar armi d ṣṣbeḥ. U timqeṭṭuft-nni daɣen ad tt-ǧǧeɣ pendant au moins minimum 4 jours. I timqeṭṭuft-ihin azekka, pardon, rrecta-ihin azekka ṣṣbeḥ ncallah. Ad tt-ddmeɣ, ad tt-ɛelleɣ deg lsac en plastique, u ad tt-ɛelleɣ deg lcongélateur. Ay lweqt uḥwaǧeɣ ad tt-id-kkseɣ. Ma yella timqeṭṭuft-ayi nniɣ-awen-d ad tt-ǧǧeɣ 4 ayyam neɣ armi d ssmana. Ça dépend ma yeḥma lḥal, ma yella ubeḥri. Nekkini ad ldiɣ ṭṭaq, u ad tt-ǧǧeɣ ad tekkiw s lɛeql-is. U ad tt-jemɛeɣ. Ad tt-jemɛeɣ, ncallah, ma yekteb Rebbi ad tt-ɛelleɣ deg lɛid. Sinon ad tt-ɛelleɣ dans une boîte n ddjaj, u ad tt-jemɛeɣ, ur tt-ittaɣ uma d azuḥ. Je vous dis à très vite, ncallah. Ncallah teɛǧeb-awen la recette n wass-ayini. Ncallah ad ken-tɛawen win yeḥwaǧen la recette n rrecta neɣ n temqeṭṭuft. Tayi, la recette-ayi, c'est le top one. Donc, je vous dis à très vite, ncallah, avec d'autres recettes sucrées, salées, modernes, traditionnelles. N'oubliez pas un j'aime pour ma vidéo et des commentaires aussi. Tḥadarem iman-nwen. Ncallah, bientôt, ad ken-d-ɛelleɣ la recette n rrecta. J'ai déjà fait une recette n rrecta, je l'ai pas postée encore. Ncallah, ad tt-d-partagiɣ did-wen. Lwaḥid, la recette n temqeṭṭuft, ad tt-d-ɛelleɣ, ncallah, bientôt. Tḥadarem iman-nwen, thallaw deg iman-nwen. Salam.